Hola mis bros de YouTube, hoy vengo a traerles mi primer video y una pequeña ayudita a nosotros los que jugamos en Psych. Es muy molesto para muchas personas jugar con Xbox, pero yo al tener un celular bien chafaltrafa, lleguemos a 100 subs y me compro otro celular XD, no puedo jugar el port original del juego, por esa razón recurrí a Psych y hoy les traigo un script que ayudará al que le incomoda la Xbox, por eso hoy vengo a ayudarte para que juegues con los controles del port original, sin nada más que decir, iniciemos con el tutorial. First, of course, is Mario, who will be played by Chris Pratt.